Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, konfirma kompromisu atu hasa'e asesu edukasaun superiór ba feto timoroan sira, liuhusi konstrusaun rezidénsia universitária foun. Infraestrutura ida-ne'e sei fó fatin seguru no kondisaun adekuadu ba estudante feto sira ne'ebé sei konklui iha tinan 2027. Rezidénsia universitária foun ne'e sei sai infraestrutura importante atu responde ba nesesidade estudante feto sira ne'ebé mai husi munisípiu no kontinua sira-nia estudu iha universidade sira iha Dili. Fasilidade ida-ne'e espera bele hamenus difikuldade kona-ba alojamentu no kria ambiente ne'ebé seguru, favoravel ba aprendizajen no dezenvolvimentu pesoál. Durante reuniaun iha Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili, Prezidente Horta mós rekoñese kontribuisaun husi Kongregasaun Madre Salesiana nian iha área edukasaun, formasaun morál no dezenvolvimentu juventude Timor-Leste, tanba ne'e Xefe Estadu fó konfiansa atu entrega responsabilidade jestaun rezidénsia universitária ne'e ba Kongregasaun Madre Salesiana, enkuantu Madre Evangelina Xavier simu ho kontente konfiansa ne'ebé Prezidente fó ba sira no reafirma prontidaun kongregasaun atu servisu hamutuk ho governu. Di'ak, uluk nana'in agradese ba Sua Exelénsia Señór Prezidente José Ramos Horta, ne'ebé fó tempu ba ami atu rona ami iha dadeer kmanek ida-ne'e, tanba ami mai atu kontinua ami-nia prosesu ba rezidénsia universitária ne'ebé Señór Prezidente hakarak atu harii ba labarik feto sira-nia edukasaun formál no informál sira ne'ebé sei hala'o iha rezidénsia ida-ne'e, ne'ebé Señór Prezidente husu ami-nia tulun atu asiste menina sira ne'ebé iha futuru rezidénsia foun ida-ne'e. Ami-nia asisténsia iha koléjiu, i no mós oinsá atu eduka sira nu'udar feto loloos, edukasaun integrál ba sira. Ami-nia prezensa iha sira-nia leet nu'udar inan no biin atu tulun sira atu bele realiza sira-nia mehi iha futuru ne'ebé di'ak liután, atu sai sarani ne'ebé di'ak no sidadaun ne'ebé onestu ba ita-nia rai doben Timor-Leste. Governu apresia, haree ami-nia sistema edukasaun nian, entaun governu aseita no apoiu katak ba tinan primeiru, segundu, sei fó servisu ida-ne'e ba ami, maibé ba futuru la hatene. Ne'ebé to'o agora ami sei iha prosesu aprezenta ami-nia kontratu ho governu. Ne'ebé sei estuda hela kontratu ne'ebé ami foin hatama, i governu mós sei haree buat ne'ebé di'ak no buat ne'ebé karik presiza hadi'a, ami prontu atu hadi'a. Tuir planu 2027. Ami-nia espetasaun ba foin-sa'e sira ne'ebé hela ida-ne'e, iha fatin ida-ne'e bele asesu buat ne'ebé governu fó ba sira no katak sira mak nasaun ninia ema, i aproveita didi'ak buat ne'ebé governu oferese. Ida-ne'e mak ami-nia espetasaun ba sira katak sira-nia susesu, ami-nia susesu no nasaun nia susesu hotu. Se ami hein katak estudante sira bele haka'as an liu atu halo Timor ne'e sai furak liután ho sira-nia prezensa iha rezidénsia ida-ne'e. Tanba la'ós de'it atu bá hela, maibé karik ho ami-nia edukativa, sistema edukativa ne'ebé ami fó, bele tulun sira atu sai ema ne'ebé kualidade profisionál ida ba ita-nia rai Timor-Leste. Mai ami mensajen mak ne'e, tanba ida-ne'e tulun mós ba promosaun feto sira-nian, ho sentru ida ne'ebé harii ne'e, nune'e bele la'ós de'it ba sira-nia intelektuál, maibé forma sira atu sai feto ema ne'ebé di'ak berguna, ema ne'ebé fó kualidade ba sira-nia moris rasik, la'ós de'it ne'e, maibé moris nu'udar sarani, no nu'udar ema ne'ebé sei servisu iha sosiedade. Ida-ne'e mak ami-nia esperansa ba foin-sa'e sira ne'ebé mai, atu sira aproveita hanesan madre ohin dehan, aproveita didi'ak buat ne'ebé iha, ba sira-nia futuru rasik. Ne'e katak sira-nia morál mós tenke Sin. Integrál. Integrál. Ami forma ema la'ós de'it ba intelektuál, maibé mós ema integrál. Di'ak, ba pergunta sira-ne'e, la hatene prosesu oinsá mak to'o iha ami, maibé ami hatene de'it katak ida-ne'e konfiansa ida ne'ebé husu ba kongregasaun Saleziana. No ho ami-nia espesialidade nu'udar irmán Saleziana, ho ami-nia sistema ne'ebé ami bele, tanba ami-nia misaun mós akompaña menina sira. Foin-sa'e sira, nune'e ami la hatene. Ne'e iha ona kontaktu ho kongregasaun seluk, ne'e ami la hatene. Ami hatene mak konfiansa ida ne'ebé fó ba ami, atu bele kolabora tau matan ba ita-nia foin-sa'e universidade sira. Kritériu importante sira iha hakarak atu iha hela iha fatin ida-ne'e, no hetan akompañamentu husi ami, tuir ami-nia sistema no, tanba ami Saleziana, menina iha ne'ebé, joven iha ne'ebé, ami iha ne'ebá. Se ó disponivel, loke an, ó fó tulun, ami bele tulun ó atu sai di'ak liután. Ho Maromak nia grasa, la'ós tanba, sin. Sin. Sin, automátika iha ami-nia koléjiu sira, ita sempre iha regra. Regra, oráriu, knaar sira ne'ebé ita fahe, oráriu ida-ne'e mak sei orienta ita atu bele moris di'ak iha ita-nia komunidade ka koléjiu. Di'ak. Nada. Obrigada. Di'ak. Liuhusi rezidénsia universitária foun ida-ne'e, espera bele forma jerasaun foun husi feto timoroan sira ne'ebé kompetente, íntegru, no preparadu atu sai líder no profisionál sira ne'ebé kontribui ba dezenvolvimentu sustentável Timor-Leste. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.